Halo, selamat pagi, siang, sore, malam. Bertemu lagi di channel Jejak Digital. Kali ini kita akan mengupas kabel. Ini kabel Ethernet atau kabel internet Cat 5E. Oke, bedanya apa? Sekarang yang terbaru itu sudah ada Cat 6 ya. Cat 5E ya, sorry. Cat 5E. Oke. Ya ini mereknya Belden Data Twist, Belden merek USA, merek Amerika, antek barat ini. Antek asing. Yang pertama kita kupas ini kulit luarnya, kulit luar. Tipe pemasangan jack ini ya, jack RJ45 ini namanya. Ini ada dua tipe, yang biasanya yang pertama itu straight, yang kedua itu cross. Straight itu artinya ini kan ujung satunya, terus ujung satunya itu kalau straight itu sama ya, misalnya sini angka satunya pakai yang oranye, nomor satu artinya dihitung dari paling sebelah sini ya. Ini kan jumlahnya ada 8, 1 2 3 4 8 5 4 5 6 7 8, satunya misalnya oranye, nanti yang di sini satunya juga oranye, artinya sama antara titik A dan titik B, itu namanya straight. Yang cross nanti yang di cross itu angka 1, angka 1 dan angka 3. Bedanya apa? Kalau yang straight itu biasa untuk menghubungkan antara CPU, misalnya komputer, misalnya dari laptop ke router mikrotik misalnya, atau dari switch hub. Switch hub itu contohnya mana? Switch hub ke komputer, switch hub ke switch hub itu pakai straight. Kalau yang cross itu biasanya dipakai untuk langsung antar komputer. Jadi misalnya ini sangat berguna, misalnya dari mau mindah data dari komputer A ke komputer B, pakai cukup pakai kabel kayak gini, kabelnya tapi syaratnya yang cross ya, itu bisa langsung kita pindah secara langsung. Nah, kalau laptop sekarang itu kan sudah pakai gigabit ya. Gigabit itu berarti gigabit itu 100, kalau dikonvert ke byte itu berarti dibagi 8 ya. 1 giga dibagi 8 ketemunya berapa, itu adalah kecepatan maksimal yang bisa ditransfer antar komputer menggunakan kabel data seperti ini. Nah, kali ini saya akan memasang jack ini dengan yang tipe cross saja ya. Ini jack ini ada yang bagus, ada yang jelek, ada yang bagus banget. Ini yang jelek ini guys, ini harganya cuma 1.000 rupiah. Kalau yang lumayan itu harganya 3 ribuan satunya. Kalau yang bagus lagi itu harganya sampai puluhan ribu satunya. Bedanya biasanya di kualitas kuningannya ini kuningan KW ini, mungkin nggak tahu. Kadang kalau yang murah seperti ini pas di krim itu pasti kita pakai ini ya. Kadang dia nggak gigit di kabelnya ini, padahal syaratnya ini harus ketika ini ditekan itu kan sebetulnya di kuningannya itu yang di bagian bawah itu dia tajam, dia akan menusuk kabel ini, masing-masing kabel. Sebetulnya apa fungsi dari kenapa warnanya itu harus, misalnya yang straight itu kan
secara teori harusnya kita itu bisa asal ya, yang penting ujung A sama ujung B nya itu sama. Cuma ternyata tidak bisa asal begitu. Saya pernah dikuliahi sama teman programmer, kalau susunan warnanya ini tidak sesuai dengan ininya, dengan teori yang sudah dibakukan, itu terjadi interferensi guys. Jadi sebetulnya alasan yang masuk akal itu ini kan kabelnya, kabel ada banyak, jadi ada yang dialiri data, ada yang dialiri apa namanya tegangan DC. Kalau ini kan pair itu sebetulnya dia apa, kayak model tambang gitu loh dia, begini ya. Nah kalau kebalik-balik tidak sesuai standarnya, itu terjadi interferensi di kabel. Kalau jaraknya kabelnya itu jarak panjang, kalau memang interferensi, kalau kabelnya cuma semeter 2 meter itu tidak begitu terasa. Cuma kalau kabelnya sampai puluhan meter, itu performanya pasti akan tidak sampai dengan spesifikasi yang diharapkan. Misalnya ini harusnya bisa mengalirkan gigabit secara teori ya kabelnya, tapi kalau terjadi interferensi karena salah pemasangan urutan ininya, gigabitnya itu, 1 gigabitnya itu tidak akan sampai. Bahkan kadang kalau sampai parah itu data yang dikirim itu bisa korup guys. Jadi memang harus kita ngikuti aja yang sudah diteliti oleh ahli core of the core. Oke, untuk ujung A biasa meskipun cross pakai urutan standarnya, yaitu pakai yang ini apa, warna orange, terus hijau strip, terus biru strip, terus hijau, terus coklat strip, baru terakhir coklat. Ya ini harus dirapikan seperti ini. Kita cek lagi, orange strip, hijau strip, biru strip, hijau, coklat strip, coklat. Nah kalau sudah, kita potong secukupnya. Nah ini jadi sudah rapi seperti ini. Terus ini dimasukkan. Setelah masuk dicek lagi. Kadang waktu kita memasukkan itu dia terjadi apa namanya, perubahan lokasi, jadi berubah. Kadang sudah kita krim, ternyata warnanya urutannya tidak sesuai. Kayaknya sih sudah bener ini ya, kayaknya sudah bener. Kalau sudah bener kita langsung krim, kita tekan bismillah. Nah, sampai bunyi bisa ceklek, sudah, yang ujung sudah jadi. Ini biar cakep dikasih ini ya, dikasih apa ini namanya, penutup jack. Ini kan enak ya dipandang ya. Oke, sekarang yang ujungnya ini dipasang dulu. Kadang saya pernah lupa, ini sudah dipasang malah ini belum dipasang. Ini
dipasang dulu. Terus sama kita kupas kulit luarnya. Nah, ini karena kita mau membuat cross, ini ada yang berbeda urutannya. Yang pertama tetap sama ya. Oh, sorry. Karena crossnya itu 13, makanya yang tadi di ujung A itu angka 3 dijadikan angka 1. Dan sebaliknya yang di ujung A angka 1 dijadikan angka 3. Tadi di sana angka satunya itu oranye, maka di sini orange-nya jadi angka 3 ya. Tadi di sana angka 3-nya adalah hijau strip, maka di sini angka satunya adalah hijau strip, hijau, terus orange strip. Satu, dua, tiga. Oke, ini tetap. Nah, rumusnya kan 1 di 3, 2 di 6 ya. 1 di 3, 1 di 3 sudah, 2 di 6, 2 di 6, betul. Nah, ini sudah, harusnya sudah betul ini. Hijau strip, hijau, terus orange strip, terus biru strip, orange, coklat strip, coklat. Kalau sudah, kita potong. Terus ini dimasukin ya. Betul. Kita krim. Bunyi ceklek. Sudah ya. Terus penutupnya kita tarik. Ya, cakep. Jadinya seperti ini. Oke, jangan lupa like, subscribe. Bye bye.